Kipa umin, tua chu district kaga lhung hon le, kangaisang mama brother pu toh kong kimuto hon in, ama hi mi jousen het diu hin, ikhat vei, brother namin na. Namin a kamin tahtah mo. Chairman, ti ham khat nakoi a na. Namin tahtah iga seipeh ding. Kamin tahtah mo Piang Rothang. Piang Rothang na. Hello, welcome back. Viewers ho jouse nabonchauvin. Tuni nikho phat in nang video khat gasem kit utin. Tuni nikho hi, kana che ji ngai hon banga, loinu check up a kapui ji phat hi kit tan na district a. Tuni hi bazar dung hen lang kache le kavale non video khat kahin sem kit got hin tin o. Masanga bangin YouTube video jong hi dei banga ana kin sem thei ji tapon. Tuni khon video khat gasem kit le tin. Tua hi kaloinu jong, in a pat hung kipat to tan, kei lai hospital mun a hi kaum ahin, kanga hin na, ama hung lhun teng le alang chu kache hon ding tan na district lang. Ipi le tuni che le vale na kimanchah in vet kit diuvin kitem uve, ipi le kajinu jong ga ngah u tin o. Hoilai nen phah ta? Vengnup. Chunglang hin ho jeng to, chunglang. Achunglang chu hin ho jeng o, ol tah hung to. Bu nen ne am? Ita na tho na. Ole guys, tuchun kajinu hung lhung tan na, video call kaga bol hin jo chu, tua kajinu hung lhung tan, tua hi district lang kahung che hon ding tan na. Ipi le district lang in na kimuto kit tau tong guys. Ole, khatvei tin district chu kaleng lhung phot hon tai ong. Mi jong umlou lai ha. Tuni Monday den gei a gei chu mi. Lang shortcut la ngai kache ji hon hin ong. Ala mi dimset kit ding ta. Khovah um tho te, lhaset a la kiche jong na. Che lou thei lai pon ong. Mi um ta. Kot hon lou ha. Lang hi kot thei ve le kot kha jiu chu. Tuni iti dam mi tam dam ala mi dimset kit ding ta. Ti tama kihet ding. Kigol kit ta ko. OPD ticket la ti dan ma ko. La hi sao tah tah kigol jeng jiu. Chelang hile. Navok ma kicheck up na mun lang chu hi in na. Vai nun le kha hin koi, pai koi ba, kichang ba a jeng in na. Ole, tua chu, district kaga lhung hon hitan ong, kajinu toh. Kasei banga chu lekha kajinu in akoi pen chu matah a ikoi le, mi avet vah jiu kichang vah ji ahin na. Ina mathima pung 9 don hol a kache hon a lekha kakoi vah hon hin doctor vang hi, pung 10 lang le bou hung ji ahin na. Pung 10 lang tah le hung ji jongle lekha chu ima koi a hile eivet vah jiu ahin na, ina chu kache vah hon a lekha kakima koi hon ahi in o. Doctor vang hi hung gei jep ji ahi ti chu gasei hi, ipi le aban ban in hung ve kit u to video. Pa amin, tua chu district kaga lhung hon le, kangaisang mama brother pu toh kong kimuto hon in, ama hi mi jousen het diu hin, ikhat vei, brother namin na. Namin a kamin tahtah mo. Chairman, ti ham khat nakoi a na. Namin tahtah iga seipeh ding. Kamin tahtah mo Piang Rothang. Piang Rothang na. Tua hi hoi teng a na um la? Tua Neruma ka um, Central Lamka mo. Nang la district a hi nasem mo bang? Nasem lou tua, kiensak dek jal a ma ka khut ka hi tan kha koma mo accident a. Pai, Ki check up sak di. Oh, kipa me. Tuni chu lai loipa jong ka ga mu le, kei chun la natong ka hisa le, ama jong hi check up kivetsah hung hi na. Kei jong ka ngaisang mama, tabang voice ho, ami o ho an tho ji, akilom mama jing ji na. Tua hi bro, na YouTube hi na. Na run jing ham ole, ipi ti ham? Run tia chu Instagram a active joi nga mo tulai. Instagram a ka upload te kha, YouTube a upload jel hi mai. YouTube a chu chutala for YouTube, mainly for YouTube a chu um lou lou tulai mo. Instagram hi jo. Ale YouTube a subscriber ichan hon pha tam? 54K lak vel hi o. Oh, atam tho tai mo. Ale sum ho vel na mu kha te e? Mu chu mu kha hi. Bang vei vel mu ta la? Tam vei chu tam vei sim mo hi le le. A amount kha tam lou mo a jiak. Ei lam kha a views kia te kha u chutala tam lou chin a views te mo. Ai jo subscriber le 54K chauh hi a mo. Chutala chu tam lou amount chu mo. Na subscriber kha tam tho tai le nang ni active ve lou mo tulai. Masanga kha nung viral vel kimu ji mo. Oh, ahi mi ma chu le, chulai an um jing ham Lamka le Mizoram vel a um ka ja. Oh, hi Mizoram a kha B.Ed va jil ing a mo. Tua chu jou chet. Tua chu Lamka um non phat di. Langa um di ta mo. Ai le video ho hin siam jel di mo bang? Instagram a chu siam den. Instagram a le account ni nei nga mo. Piang Perman khat in chin khat in kha With Piar kichi mo. Ai pen le na follow leu ten. With Piar pen a kha mainly Lamka business startup te khong, cafe te khong mo. Huai te ka visit na te. Huai te upload na mo. YouTube lama chu huai a te shorts te khong on re-upload hi mai YouTube to Instagram a kibang sim mo. Kipa me. Tuni kho a chu hiche lai district a ga che le kong ka ngaisang ma kha le na kong kimu to le neo khat kong kihoulim hon hin tin na. A YouTube ma jong hi Piang Perman na ti tai. Piang Perman. Piang Perman. PIANG PERMAN. Ma ana YouTube lang hen lang Instagram lang jong na follow me la ma thilbol a nom mama jeng in. Comedian khat ahi in na. Ai, pe la chomkhat kong kimu to hon chan chun tin kipa min man nong na na phat. Man tam tan hin pe to na. Ka ma hong he kivetsah hong hi in, pe le ka vlog a chomkhat ma hong kan jao sa e kipa me. Kei le kipa ko tel. Oh, le. Anon chang a ut le, if we have time mo, ama to le video kan siam du. Kong lem chang on le khat ve video kan siam khom ham de ti chu na. Kan hetsah e. Okay. Thank you. Kipa um tah in, tu chun ka viewers ho tiu tin ka subscriber khat in ngailutna nei tah a kol chu tui ei donsah bon hon hi in na, ama jong hi brother pu Assam a kona hi in, ajinu Chilang mi hi in, ama jong hi nao nei di hile kilom in tua hi ngailutna nei tah a ka video hon eina vetpi hon jal a tua hi, chulai a hi kol chu beh don u te tia ka ga tou khom uva, kol chu ka ga don bon e, kei le ka don nau jong ina vet diu hi o. Tu chun kol chu jong an sung chai uvin na, kipa mong mong e, lai a he u hin, ka video hon eina vet jal na hilou la, na vet ji ji na ngailutna jal a tuna hi kol chu tui ei donsah hon hi, kipa mong mong jeng e, banga hi viewers hon ei ngailut uva, hilou subscriber hon ei ngailut uva, tabanga kol chu tui cha ei ga donsah diu, keini jong ka kipa hon mama jeng e. Yo, na min hi ba ipi ham? Samuel Doungel. Samuel Doungel na. Kipa me, amin hi Samuel hin. Ate kom chu NC la na. Areng na jao a. NC district na. Areng na jao, na jao ko ma. Ya na. Tang hai ko. Areng ka jao kiti ho kija jing a na. Khatvei jong chu neo jep lai chu kahung in tin. Ka jao kai ne ta na. Pu chu thang hai na. Areng ka jao ko ma thang hai ti ta. Oh. Ka phai. Ni hung sa jeng in ipi le. Kipa mong mong jeng kol chu tui ga donsah u na. Ipi le sung lang in na kimu to kit u to. Tua khu ka jinu BP hung kicheck den na. Tuni bon chu kimachai le kilom e, ei kou vah uvin na. Tua ka jinu BP hung kicheck chai le. Doctor hung le hin ve leu kong kichai pai hon tai na. Mi tam a tam tai e. Mi dimset jeng tai e. Bole le kitunga mi kipai kit ta. Kichai e, BP ho an check chai u hin na. Doctor hung le eisol pai diu tai. Kinga to, kinga to ding khop mong mong jeng. Jo le kha neo chu la, choi nam. District Hospital vang hi nasa mong mong. Nan kong kichai hane. Mi tam dan dan chu. Kolanga mi dimset. Tua hi pam langa kong potdoh an de tan ong. Tuni vang ka lel mong mong e. Ole guys, tu chun kan kivetsah chai hon in na, nan kong kichai hon e. Ipi le, tuni ko phat na District Hospital na, vlog ga sem u, mi het thei tah tah khat le ni tong kong kimuto na, kipah mama jeng, tuni ko a tin vlog chan hin la chai tau tin na. Kipah min video bula pat chaina chan hin ve ho, chungin kipa thu sei ve, ipi le nabonchauvin viewers ho mangpha.